Esperanzao el implementaya el gobierno local con el one-lane parking na entre pueblo de la ciudad de Zamboanga na mga semana que viene, donde esperanzao el principia también el día del clase. Es el cosa y habla el oficial encargado del city administrator Elmir Apolinario después que aparece bien grande problema del tráfico este palang mga tiempo. Asigun pa con él, ya empezó sila discutir con este junto con el otro pa mga ahensya del gobierno local, siendo mayoría del causa del tráfico, amo el double parking na pueblo. We will really implement el one-side parking. Kaya amo si tamang cause yung mga problema kina Puebla kaya mga two-lane parking, double-side parking. So, we have already instructed the city office to start pintada yung mga on the designated parking para prevenir ang siya mga two-lane parking. Asigun pa kun Apolinario, puwera con este. El pone pa sila con el one-way street na cuantos mga kamino na pueblo y signages para mandecongest con el tráfico na pueblo. En preparación este na legada del klase. Pero unong-uno din ho, yari lang kita na aking on the chain ng mga kabata general no? Particularmente, aking naksir ng pueblo, El Valderosa Street. So, if you notice, este nga from Junction Corcuera hasta allá on the Marcos Aquan, two-way ese. So, sino sa ongoing project alyar at apekta ka del andansya del kuano del mga vehikulo. So, asi kami sa one-way, including el Rizal Street, including el Corcuera, part of the Rizal Street, no, asi one way, para may el andado ng mga publiko anda ng mga opisina konsehal particularmente, la City Hall, pati kina Pittsburgh Complex. Uno también que ta prepara el gobierno local. Amo el aumenta con el mga Blue Boys na mga main intersections de la ciudad como na Calle Camins, Santa Cruz, Veterans Crossing Tetuan, Calle Alvarez, Buenavista y Haldon y na San Jose Road. Anoche, la autoridad ya empezó otra vez kuhin más de 100 mga motorista quien tiene violación, como no hay usa helmet, no hay registration o expired, no hay headlight o tail light, y el más manada violador amo el mga motorista que no hay lisensya, que uno del mga no quiere el autoridad. Apelo del PNP con el mga motorista, antes de aprende maneja, requerimientos de ley amo el tiene anay lisensya sa kana opisina del LTO. Albert Luna, Dateline Zamboanga.